Bismillah, kita lanjut belajar. Kali ini materinya singkat saja, bagaimana cara bikin transisi yang keren. Transisi yang keren itu relatif ya, tapi kalau aku biasanya itu pakai beberapa transisi yang menurut aku itu keren ya. Teman-teman silahkanlah pilih sendiri. Caranya itu ini dipilih footage utama. Footage itu ya bahannya ya, atau videonya. Kemudian teman-teman ini fokus ke bawah yang paling kiri. Nih yang paling kiri yang aku gerak-gerakin bagi atau split bahasa Inggrisnya. Misalnya bagi, kita nemu yang cocok untuk dipotong. Bagi kayak gini kan, ini udah terpotong. Nah ini yang ada kotak putih kecil ini diklik atau dipilih. Kemudian, nah ini nanti otomatis saya ulangi. Ini yang putih-putih diklik aja, dipilih. Nanti akan muncul kayak gini. Teman-teman bisa cek, ini ada beberapa pilihan. Ada pro, overlay, kamera, efek cahaya, kabur. Yang sedang tren itu berarti ini paling banyak digunain. Misal aku gunain yang ini, yang potongan komik. Arabiyah. Nah ya, nah, kayak gini potongan komik. Terus kita bisa atur juga kecepatannya. Ini fokus yang paling bawah ini, aku geser. Semakin geser ke kanan, ini nanti semakin lama gitu ya. Kalau ke kiri semakin cepat, karena 0,1 second. Nah ini misal 1,8 second. Lughatul Arabiyah. Tuh kan lama. Nah sekarang biar estetik kita tambahin yang namanya audio atau efek suara. Ulangi ya teman-teman, ke efek suara, bukan suara, efek suara. Ini ya gambar yang icon bintang. Kemudian teman-teman cari yang paper turning page, seret gitu ya, suara kertas. Kan banyak, ini suara kertasnya kurang oke sih, tulis aja paper. Jadi di sini tuh pakainya bahasa Inggris. Misal di, coba aja. Nah ini kayaknya cocok. Arabiyah. Nah gitu ya teman-teman ya. Jadi caranya sangat simple. Yuk praktekin, kalau bingung tinggal tanya aja di kolom komentar YouTube atau di grup. Sekian, wallahu alam.